يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، цул тӀехьагӀа, иншааллахӀ, вай хьоахадергдола хӀама лоацца бусалба наха юкъе лелаш долча лазарех цхьа лазар да из, дукха хьехадаь да из, хӀаьта даим кердадаха дезаш долча лазарех лазар да из. Из фу лазар да аьлча, Ӏасабият яхаш дола лазар. Национализм оал-кх эрсий меттала аьлча. Цхьан тоабе болх, е цхьан наьха болх саго хьалъайбар, нийсхо хьа ца лоацаш, нийсхо теркал ца еш, цхьацца болаш бола наьха хӀама цо хьалувцар, цар оагӀув лувцар, уж бакъ бале, харц бале, царца из хилар, из лазар бахьан долаш, бусалба нах, бусалба наьха историг вай хьаже, бусалба нах чӀоагӀа кӀалбисаб, бусалба нах ийшаб, бусалба наьха мугӀараш хьалакхант, бусалба нах кераста наха бохабаьб, из лазар бусалба наха юкъе хилар бахьан долаш. ХӀана аьлча кераста наьха правил бусалба нах бекъ, бийкъачул тӀехьагӀа царна доал дергда вай. ХӀана аьлча Ӏа нах бийкъача, ераш шоайла моастагӀий хилча, доал де атта хул укх наха. Бакъда ераш цхьа жамаӀат мел йолча хана, акхарна доал де, акхарна тийшаболх бе, ераш бохабе хала хул. Цудухьа бусалба нах цаӀ хилар, цхьа жамаӀат тӀа хилар, цхьан нийсхонна тӀа хилар дезац моастагӀашта. Из цар дед мел доацаш дола хӀама кераста наха хьа а ду. Цудухьа ер Ӏасабият яхаш дола хӀама бусалба наха чӀоагӀа хьалакбаь хӀама да. ТӀаккха бусалба дингахьа правилаш я. Бусалба саг цу правилашца лела везаш, ваха везаш. Цо Ӏа мел ловш бола гӀа, цо дӀа мел боаккхаш бола ког, из правил теркалъярца. ТӀаккха Дала Къуръан чухьа, Къуръан аят, Къуръан чу мел долаш дола аят бусалба наха правил я-кх. Бусалба наха закон да-кх из Къуръан. ДӀа дорожный правилаш соблюдать йой вай? Ю. Ӏа уж лор ца еш хилча фу хургда? Ӏа лор е езаш йола правил лор ца йой, цхьа зуламе вахийтар лохьа. Иштта бусалба дингахьа Къуръан чу Дала хьоахаяь йолаш йола правилаш. Ӏа ер лор ца йой, цхьаннахьа зуламе хургва хьо. Зулам дергда Ӏа. Бусалба наха цхьа тийшаболх бергба Ӏа. Бусалба наьха тоаба кӀалйитаргья Ӏа. Бусалба нах бекъаргба Ӏа. Иштта да Къуръан. Эггара хьалхара правил Дала Къуръан чу йоах: «إنما المؤمنون إخوة». Из Ӏасабият йохаеш. Из национализм. Къаьстта вай къаман юкъе чӀоагӀа йоал из. Къаман юкъе йоал, дӀахо вай къамаш Ӏочудаьлча, тайпашта юкъе чӀоагӀа йоал. Тайпашта чухьа ший-ший со дикагӀа ва, укх тайпан юкъе со мара вац, тха бараш мара бац яхаш, иштта чӀоагӀа доал из хӀама. Дала йоах: «إنما المؤمنون إخوة», вежарий ераш мара бац хьона, йоах. Малаш ба вежарий? Даьлаца иман диллараш. Хьа нанас Ӏоваь воша, нагахьа санна из кераста вале, из хьа воша вац. Цо хьона бе пайда бац. ХӀана аьлча пайда кхоана къематдийнахьа хургболаш бар ма бий, бокъонца болаш бола пайда бий, бакъ болаш бола пайда. Бусалба сага беза безаш бола пайда кхоана къематдийнахьа хургболаш бола пайда ба. Тахан укх дунен чу хьона цо рузкъа лой, хьа цо оагӀув хьалоаций, пайда бац. Пайда кхоана къематдийнахьа хьона нагахьа санна из моастагӀа ца хуле, хьона зухьал ца воале, хьа из новкъост хуле, из ба пайда. Цудухьа йоах: «إنما المؤمنون إخوة», ераш мара бац хьона вежарий. Даьлаца иман диллараш, Даьла цаӀ ваьраш. «فأصلحوا بين أخويكم», цу вежарашта юкъе машар белахь. Нагахьа санна царна юкъе цхьа къовсам боале, царна юкъе машар белахь. ХӀана аьлча уж вежарий ба, царна юкъе вошар догӀа дезаш йолаш дац. واتقوا الله لعلكم ترحمون. Даьлах кхералаш, йоах, ва бусалба нах, АллахӀа тӀаккха къахетам бергба шух. Нагахьа санна шо Даьлах кхераш деце, шух къахетам бергба яхар дац. Даьлаца иман дилла воацачох Дала къахетам бергбац. Кхоана къематдийнахьа цунна верза моттиг жожагӀате хургья. Хьалхара правило ер я хьона. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀахо ший хьадисашка чӀоагӀа мо хьехаяьй из Ӏасабият яхаш йола хӀама. ЧӀоагӀа мо хьехаяьй. Пайхамаро йоах цхьан метте: قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء. Хьажал, вай бусалба ди хьадарца Дала шоана тӀера бӀехал дӀаяьккхай. Фу бӀехал я из? Оаш шоай даьшца доаккхал дар, курал яр. Тха бараш чӀоагӀа хиннаб, тха бараш дика хиннаб, тха бараш, тха дараш, тха бараш ломаш хиннад яхаш. Нах бакъ багӀац? Бакъ. Иштта доаккхал дар ди. ХӀана аьлча, уж дай дӀабаьннаб уж. Цар даьр царна хургда из. Цар даьча дикагӀа хьо нагахьа санна декъаза ваьнна вале, хьона цох пайда хургбац. Цу диках дика кхоачаргдац кхоана къематдийнахьа. Нагахьа санна Ӏа Даьлаца керастал дой, хьо Далла Ӏаьса волаш Далла духьал кхете, хьога хоаттаргьяр хьа Ӏамал я, хьо фу саг ва, хьо фу деш ва, хьо къахьегаш вий е вац. Из дукха хьога хоаттаргдар. Дукха нах баккха вайна тахан денз, тахан тӀехьа даьшта доаккхал деш, тха дай чӀоагӀа лаьттаб, тха даьша дукха хӀамаш даьд яхаш. Ай, даьша даьр да, алхьамдулиллахӀ. Шун даьша даь дале, алхьамдулиллахӀ. Бакъда тахан оаш дер хьахьокх. Оаш фу ду? Оаш малагӀа пайда бу? МалагӀа дика ду оаш? وفخرها بالآباء, иштта шоай даьшца оаш доаккхал дар Дала цох ӀоцӀендаьд шо. مؤمن تقي وفاجر شقي, нах шин даькъа бекъалуш мара бац шоана. Хьалхарвар Даьлах кхераш вола иман дилла саг, шоллагӀвар фажир волаш, Далла Ӏаьса волаш, декъаза ваьнна волаш вола саг ва. МалагӀчох хила безам боахаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьо нагахьа санна Даьлаца иман дилла волаш, Даьлах кхераш хьо вале, укх тоабах хургва хьо, даькъала хургйолаш йола Даьла тоабах ва хьо. Нагахьа санна хьо Даьлаца керастал деш вале, хьо Ӏаьса вале, хьо бусалба нахаца веце, хьо бусалба наха тийша болх беш вале, укх тоабаца ва хьо. Хьо доаккхал де йиш йолаш вац. والناس بنو آدم وآدم من تراب. Нах Адама дезалхой ба. ХӀана, вай дерригаш Адамах хьадаьнна. Со а ва-кх сай даьца доаккхал де йиш йолаш. Хьо а ва хьай даьца доаккхал де. ХӀана аьлча хьа да, са да цхьа да ва. Вежарий хул-кх. Тоги вай массане а дерза вай хьалйодаш йола зӀе Адамага кхоачаш я, عليه السلام. Из Адам Дала топпарах хьакхелла. Топпарах хьакхелла ва-кх хьо. Топпарах хьакхелла ва со аьнна доаккхал деш вий хьо? Даьллахь, чӀоагӀа ма ба из топпар. Хоза ма ба из топпар. Пайда болаш ма ба из шийх топпар аьнна. Ва топпарца доаккхал де. Кхы дӀахо хӀамаца доаккхал де дезац. ХӀана аьлча со топпарах хьаваьнна. ДӀахо хьо кхы а кӀоарга Ӏочуводе, кхы а доаккхал Ӏа дергдоацаш беса хӀамаш хьехадаьд шарӀо. Хьога доаккхал дайтаргдоацаш беса хӀамаш хьехадаьд. Цудухьа доаккхал ма де, йоах, хьай даьшца хьаваьнна моттигаца. ТӀаккха хьажал Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер шоллагӀа йола правило я шоана. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ӀоцӀендаьд шо, йоах, ва бусалба нах, цу джахӀилияти куцах, цу национализмах ӀоцӀендаьд шо. Дала царех ма хилва, йоах, национализме из котдаьккха гӀертараш. Тахан къаман духьа леш вар вий, из къонах хул, Даьла духьа леш вар, из къонах хилац. Иштта латташ да, деций? ДӀа тайпан хӀама котдаккхар духьа дӀа а ваха, из харц дале, бакъ дале, саго цхьа хӀама дича, цох герой хьаву, цох къонах саг хул. А Даьла духьа дӀаводаш вар цох хилац. Хьажал, наьха кхетамаш мел чӀоагӀа хувцаденнад. Наьха кхетамаш хувцаденнад. А ер Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, укхун валар джахӀилияте валар да, йоах. ХӀана аьлча Даьла духьа леш воацар, цун валар джахӀилияте валар да. Цудухьа укх национализмо бусалба нах хьалатбергбоацаш, бусалба наха укхун духьал къахьега деза. Укхун духьал къахьега деза. ХӀана аьлча вай дерригаш вежарий да, Даьлаца вай иман дилла мел долча хана вай вежарий да. Ва цунца хила еза вайна юкъе йолаш йола гаргало. من قتل تحت راية عمية يدعو عصبية أو ينصر عصبية فقتلة جاهلية, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, Ӏиммия я, Ӏиммия яхаш йола раят, ца кхетадеш йола байракха кӀалваьнна, ва нах, хул-кх, тайпашта юкъе хул, ва вежарий, хьакорзагӀдувла, орцагӀдувла, цхьаннахьа дов де даха деза вай. Укх цхьаннена тийша болх бе беза вай, цаӀ ве веза вай аьлча, малав из, тхо хьадоагӀа хьона аьнна, группаш я бий, хӀара тайпан юкъе группаш я дӀа WhatsApp-аш. Ӏочуязъю. Цар делла фу хиннад цига, фу бахьан долаш водаш ва хьо, фуд цига хиннар, бакъвар малав, харцвар малав тахкац. А, тхо дӀадоагӀа хьона миччахьа, оаха тхоай саг кӀалвутаргвац. Ва из бусалба ди дац. Из бусалба наьха никъ бац. Хьо цига ваха ва, хьо цига лей? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьла кӀал соцаш ва хьо. ХӀана аьлча, ца кхетадеш дола хӀама. ДӀакӀалваха, ца кхетадеш дола хӀаман тӀаэтта-этта леш ва хьо. Иштта да дукха хӀамаш. Тахан бусалба ди бахьан долаш леш мел воацар, цун валар е джахӀилияте валар да. ДжахӀилияте валарца Далла духьал кхеташ вар, из даькъала хинна духьал кхеташ ва, вац, даькъаза ваьнна духьал кхеташ ва. Цудухьа е валар, е са яхар, цӀа мара хьона Дала луш дац, кхы лургдолаш дац, цӀа дӀаарадаьлча кхы юхавоагӀаргволаш вац. ЦӀа е са дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа, из хьа дӀаарадаларга хьежжа, цо Далла духьал кхетар хургда хьа. Хьо валарга хьежжа Дала гӀоттавергва хьо. «ومن مات على شيء بعث عليه». Хьо дӀакхалха волаш дола хӀаман тӀа Дала гӀоттавергва хьо. Хьо Ӏаьса волаш дӀакхалха вале, Ӏаьса волаш Далла духьал кхетаргва хьо. Хьо Далла мутӀахьа волаш, Дала лаьхар деш дӀакхалха вале, Далла мутӀахьа волаш, Дала лаьхар деш волаш, Далла везаш волаш, Далла духьал кхетаргва хьо. «يدعو عصبية», цу Ӏасабията нах тӀабехаш волаш. Ва нах! Е хӀама бахьан долаш дов деза вай. Ва нах! Къаман хӀама бахьан долаш дале, е тайпан хӀама бахьан долаш дале, е байракх хьалъайвалва саго, е байракх бахьан долаш дов деза вай. ХӀана, байракх бахьан долаш саго Дала аьннадац хьога, вала веза хьо. Дала йоах, бусалба ди бахьан долаш мара вала йиш йолаш вац хьо, бусалба саг. Даьла дош бахьан долаш мара вала йиш йолаш вац. Цудухьа дӀа Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьай Даьла элча, дӀа хийла саг араваьле, ший хӀама бахьан долаш, ший къаман хӀама бахьан долаш араваьле, ший са дӀалу цо. Денал дола саг ва оал-кх из, алц, оал, ва из денал дола саг, вайга волча. ДӀа араваьнна ший са дӀадала долаш вар, денал долаш вар. Е дӀа цхьан тоаба тӀаэтта дале, е ший хӀама, ший дӀа личный хӀама котдаккхар дале, араваьнна леш ва из. МалагӀа вар ва гӀазоте вар аьнна, хӀанз масалаш кхийлачул тӀехьа Пайхамарга аьлча, араваьнна Даьла дош лакхдаккхар духьа леш вар вий, из мара вац гӀазоте йоах, из мара вац шахӀид йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхар да? МоллагӀча хӀаман дӀа юкъе ваха, хьай са дӀа ма лелахь яхар да из. Са дӀалуш йола моттиг чӀоагӀа теркал е еза бусалба саго. ХӀана аьлча, кхы дац ер са. Эггара хьона дезагӀа дола хӀама да ер. Деций? Тахан дӀаарадаьлча, со даьлар хьа вахар дӀахаьдар хьа. Кхы дика Ӏамал хьае низ кхоачаш вац хьо. Е во Ӏамал хьае низ кхоачаш вац. Ӏа хьадаьрар хургда-кх, Ӏа хьагулъяь багажи, чемодани, хьайна Ӏочуеллай Ӏа. Чемодан пустой йолаш водаш ва хьо. Ну, Ӏа цу чу Ӏочуеллар яц пайда болаш хӀама. Цудухьа цу чура из ца эшар дӀаараяьккхе, ха хургйолаш къахьега еза. Хьайна накъаяргйолаш йола хӀама Ӏочуйолла еза. Цхьаннахьа салаӀа водаш хилча фу ду Ӏа? Цхьаннахьа море тӀа водаш хилча. ХӀа? Цхьа дикагӀа йола хӀама Ӏочуелле, хьона цига накъаяргйолаш йола хӀама чу ма йойла, йола мишта йола Ӏа цу чу? Накъа мел ергйоацаш йола хӀама. Ӏай тӀадувхаш дола барзкъа чуделле воде, водац. Ва иштта хьайна накъаяргйолаш йола хӀама, из Ӏочуйолла еза хьай чемодан. أو ينصر عصبية, е хьалхара вар Ӏасабият, е Ӏасабият бахьанца дов деза вай яхаш ва, шоллагӀа вар, со Ӏасабият кхайкаш вац, бакъда укх сага оагӀув хьа ца лаьча воалаш валац. Укхун оагӀув хьалаца безаш ва со, оал, дӀа а вахе, из харц вале, бакъ вале, цун оагӀув хьа а лаьце, саго ший са Ӏодул, саго бусалба сага зулам ду, бусалба веший хӀама ӀотоӀаду. ТӀаккха е хьалхара правило, «إنما المؤمنون إخوة» яхаш, Дала Ӏооттаяь правило лораеш дац. ХӀана аьлча Дала иман диллараш мара бац йоах бусалба вежарий. Тахан е Ӏасабият кхайкараш, ер хьона дика дар де ловш нах бац ераш, хьо кӀалвита гӀерташ нах ба ераш, хьо даькъаза ваккха гӀерташ нах ба ераш. Хьона дика дар ловраш, хьо Ӏасабиятах лоравараш ба, хьога бусалба нахаца хала яхараш ба, хьога бусалба наьха жамаӀатах хала яхараш ба. Бусалба наьха жамаӀати нийсхо тӀа йолаш йола жамаӀат. Даьла китабах, Пайхамара суннатах, صلى الله عليه وسلم, товсабеннараш, цу китабаца, суннатаца шоай никъ лорабераш, цунца из никъ нийса дӀаболхараш, китабо, суннато белгалбаьккхар мара, цо хьенар мара сийр ду яц, боадонашкахь да-кх, жахӀилияте мел волаш вола саг боадонашкахь ва, хӀама бӀаргагуш вац. ХӀама бӀаргагуш вац. ХӀана еррига кораш, хӀамаш дӀакъайла-къайла, вай цӀаьхха свет Ӏоваьлча фу хургда? Сага хӀама бӀаргагургдац. Бакъда е свет хьаелча, сердало Дала вайна хьаелча, никъ бӀаргагу вайна, юхера вар бӀаргагу, уллув латтар малув бӀаргагу, моастагӀа малув, новкъост малув, мичахьа да аравала веза, водаш хилча ниӀ малагӀа яр е, бӀаргагуш яц, е. Цудухьа иштта укх китабо, суннато нагахьа санна вай никъ сирт ца боаккхе, дӀахо вай жахӀилияте наькъа тӀа даьнна даькъаза дов да. ДӀахо Пайхамарга Дала йоах, хьажал, укх Ӏасабиятаца Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нах гулбаьбац. Нахага ца Ӏеш бац. Нагахьа санна Ӏасабият, укх Ӏасабията тӀехьаваьза пайхамар дӀаваха валаре, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара асхьабаш дӀабаха баларе, е де вайга кхаьча хургда, хӀана Ӏарбашка мара хургдарий. Тхо керттера нах да, тхога мара хила йиш яц. Шо юхедисараш кӀезига нах да, ийша нах да, второй сорт я шо. Е де, е дика шуга кхача йолаш дац, аьнна, шоайга дутаргдар цар из. ХӀана аьлча, моллагӀа цхьа дунен хӀама кхаьчача-м, из дӀахеца ца гӀерта ма гӀолий вай хьарвар. Ший дезала дий, хьажал, укх чу ер дӀачувола, къаьстта дӀа хьаким бала дӀатӀавоалаш фу хул. ДӀа из моттиг хьа мукъа яьккхий, дика дӀа гаргара саг дӀачувола, веший воӀ дӀачувола, йиший воӀ дӀачувола, воша дӀачувола, йиша дӀачувола. Хьал болх кхетабой, ца кхетабой, ший мел вар Ӏохоаву. Ва, иштта хургдар, вай хӀама иштта хургдар нагахьа санна. Е Къуръан вайна юкъе десадаларе, из сона хац вай фу дергдар. Из Къуръан деса доацашкахьа вайна юкъе, иззал вайгахьа Ӏасабият хилча яхаш. Дала йоах: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم», йоах. Укх лаьтта букъа тӀа мел долаш дола рузкъа дӀадахача, йоах пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар дегамаш ца Ӏеш де, цар дегамаш вӀаштӀехьа, аьттув хургма бара, вӀаштӀехьдаргма дара хьай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Бакъда Дала цар дегамаш вӀаштӀехьад, Дала цар дегамаш ца Ӏеш даьд, цхьан хӀаман тӀехьа ба уж. Цар дӀахьош бола никъ цхьа никъ ба, цхьа жамаӀат я. Уж тӀаберзаш йола къиблат цхьа къиблат я. Цар деш дола ламаз цхьа ламаз да. Цар дешаш дола Къуръан, уж бахаш, шийца баха безаш дола Къуръан цхьа Къуръан да. Цар гойта элча цхьа элча ва. ДӀахо бекъал беш мишта бац. ХӀана аьлча ца Ӏеш хьахиннад цар дегамаш. Нагахьа санна Дала цар дегамаш ца Ӏеш даь деций. Тахан шоай ловш йола къиблат хьахаржа аьлча, Дала хоржам балча, наха юкъе чӀоагӀа къовсам хургбар. Шоай-шоай къиблат хьалхаяьккха гӀерташ. Ер мара хургьяц. ВӀашагӀлетаргбар, цӀийнаш Ӏовхийтаргдар нах. Тха къиблат мара керте хила, керте къиблат хила йиш йолаш яц. Тха къиблат тӀадерза деза шо яхаш. Даже из къиблат вайна юкъе яьккха йолашка яхаш, йолашка хьай вайга из къиблат. ХӀаьта тӀехьа нах тахан тӀехьа цхьацца хӀамаш тӀагӀолла къувсаш ма бий. Къиблата тӀагӀолла къувсаш ба, цхьацца кхыдола хӀамаш тӀагӀолла къувсаш ба. «إنه عزيز حكيم», йоах. Дала цар дегамаш ца Ӏеш даьд, из АллахӀ хӀама хьадаргахьа говза ва хьона из, сий долаш ва хьона из, моллагӀа ше хьадер долча хӀамагахьа. АллахӀа моллагӀа деш дола хӀама, Даьла ахькамаш, Къуръан чу Дала мел хьоахадаь долаш дола хьукам, чӀоагӀа говза хьукам, чӀоагӀа хьикмата хьукам, хьикмат. Мудрый саг ва ер оалий вай, из мудрость Къуръанаца мара хулаш яц шоана, ва нах. Къуръанаца никъ беш волчунгахьа мудрость я. Къуръано мудрость белгалйоаккх. Хьа вахар, хьажал, хьа са тӀехьа лораду Къуръано. Ӏа хьай са пайда боацаш дӀалургдоацаш. Хьа дегӀ лораду Къуръано, хьа ди лораду Къуръано, хьа вошал лораду Къуръано, хьа гаргара нах лорабу Къуръано, хьа гаргало лораю, хьона гонахьа мел долаш дола хӀама лораду Къуръано. Хьа Къуръан хьа маслахьата духьа Дала дайтад. Доккха хӀама из, ма боккха къахетам ба из Къуръан. Цудухьа къахетам яьннад цу Къуръанах. Къахетам ба из Къуръан. Иштта пайхамара йоах кхыча метте, صلى الله عليه وسلم: «ليس منا من دعا إلى عصبية، وليس منا من قاتل على عصبية، وليس منا من مات على عصبية». Ер хьадис кӀезига ийша да ер, бакъда укхун маӀан нийса долаш. Тхох вац хьона, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏасабията нах тӀабехаш вар. Националисташ хила деза вай яхаш вар вий, тхох вац хьона, йоах. Тахан долаш да из. Бусалба динца дӀадала дезаш дар из хӀама. Бусалба вежарий вай хинначул тӀехьагӀа дӀадала дезаш дар. Суннат вайна дайзачул тӀехьагӀа дӀадала дезаш дар из. ХӀаьта дӀадаьнна дац из хӀама. Долаш да из, хьагуш доал из. Цхьа хало хьатӀаеча, цхьа проблема юкъе яьлча, дӀа тайпан тайпаца хӀама тоссаделча, хьа цӀагӀара сагаца хӀама тоссаделча, из харц вале, хьагуш доал из. Суннат леладеш да тхо яхаш бола нахага хьагуш доал из. ДӀадоккха фитнат да из. Цудухьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏасабията нах тӀабехаш вар тхох вац. «وليس منا من قاتل على عصبية». Цу Ӏасабията тӀехьа нахаца тӀом беш вар, из тхох вац хьона, йоах. Бусалба наьха умматах вац. «وليس منا من مات على عصبية». Иштта цу Ӏасабията тӀехьа ший са дӀалуш вар, цу тӀехьа дӀакхалхаш вар, из тхох вац хьона, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тхох вар малув? Даьла духьа вахаш вар ва. Даьла духьа ший са дӀалуш вар ва. Даьла динца мара нахаца къовсам ца луш вар ва. Наха духьал дов ца деш вар ва. Нагахьа санна ший воша харц вале, нанас Ӏоваь волаш вола воша, Цун оагӀув хьалоацаргбоацаш вар ва. Цун оагӀув мишта хьалоацаргба цо? Зуламах юхатохарца. Вазакъ: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما». Зуламе вале хьай воша, цунна гӀо де дезаш ва хьо. Цун зуламах юхатохарца. Ва тӀаккха цун воша хургва хьо. Нагахьа санна аз сай веший оагӀув хьалоацаргба аьнна, хьо хьай вешийца цхьана мугӀарагӀа дӀаотте, хьо из санна зуламхо ва. «احشروا الذين ظلموا أزواجهم». Зуламхой хьалгӀоттабергба кхоана Дала, царна тара бараш хьалгӀоттабергба, царца цхьана мугӀарагӀа лаьттараш хьалгӀоттабергба, цар оагӀув хьалаьцараш хьалгӀоттабергба. Со зулам деш хиннавац, цунца цхьана дӀаотта везаш хиннав со, хьо дӀаэтта вале, цунца цхьана ва хьо. ХӀана аьлча хьона зулам ца дезар, цунца дӀаоттаргвар хьо. Е из юхатоха хьожаргвар хьо, е шортига хьа а ваьнна, сона магац, низ кхоачац са, е саг соцаве. Делахь, укх зулама юкъе воацаш, шортига дӀавугаргва со аьнна юхаваргвар хьо. Вайна из дезац. ХӀана аьлча вай наха боккха болаш бола бехках кхераш да. БӀехача наха боккха болаш бола бехках кхераш да. Даьла ди дайзад тхона яхаш бола нах тӀехьа. СубхьаналлахӀ. Из я-кх из, е бӀеха йолаш йола Ӏасабият. «دعوها فإنها منتنة», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Йита из, аьннад, Ӏасабият. ДӀа ансарегӀа, мухӀажиринегӀа. Ши саг. МухӀажиринех цхьанне хӀама техай, ансарех волчо. ТӀехьашкара хӀама техай. Лозаваьв. Лозаваьчул тӀехьагӀа Ӏасабият хьагучаяьннай царгахьа, хӀана аьлча иман геттара дӀачӀоагӀа ца делча, сиха хьагучаваьв из. Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа хиннай из. Ва ансараш, корзагӀдувла, орцагӀдувла, хьалаца оагӀув тӀаувц сона, аьнна, кхайкав из царна. Ер мухӀажирунаш кхайкавеш хиннав: ва мухӀажирун, шо а корзагӀдувла, орцагӀдувла, хьадувла, хьаувтта уллув, хӀанз оаш са оагӀув хьа ца лоаце, со кӀалвитаргва со ахьа. Хьажал, долаш да-кх из. Я вай саг, вай сага вай зулам дайтаргма дац, вай саг вай кӀалвитаргма вац аьнна, шайтӀа даггара нах диъ дӀакорзагӀбоах. Е кӀалвита йиш йола, оагӀув хьалаца безаш ба вай. Ер харц вале, бакъ вале, укхун вай зулам дайтаргдац. Ер харц вале, тха саг ва ер, оаха укхун хӀама дайтаргдац. А наьха сага оаш хӀама деча хана-м, хьа а даьккхе, Даьла шарӀ дувц, нийсхо йиц Ӏовутт шо. Е шун харц саг ва, шун саг човхаве везаш ва, шун саг соцаве везаш ва, шун саг ве везаш ва. Цар дехьа шун тха вар санна шун вар ва-кх из. Цхьатара ба-кх ераш. Ер човхаве везаш ва, ер човхаве везаш ва. Цхьатара ба-кх ераш. ХӀана аьлча вай нийсхо лелае доаккхе, массанеца нийсхо лелае еза вай. Вай яхе, из шарӀ вайна себе выгоду вай леладеш дале, из Дала Ӏодоссадаь шарӀ дий, бусалба нахага леладе аьнна шарӀ дац. ШарӀ нийсхо я. Нийсхо я. Нийсхонца хила деза шарӀ. МоллагӀа саго хьаеш йола Ӏамал нийсхонца хила еза. МоллагӀа саго деш дола дов нийсхонца хила деза. ТӀаккха из хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «Йитта из, йоах, дӀаяккха из, йоах. ЧӀоагӀа бӀеха хӀама да из, талха хӀама да из, йоах. Талха хӀамах пайда хьабаргбий? Баргбац. Талха сом буабий Ӏа? Буабац. Ахча лургда хьона аьлча тӀехьа буабац. Иштта бӀеха хӀама да из, йоах, талха сом Ӏа буабеце, из сом баар-м дикагӀа да хьона, е хӀама Ӏа хьадеча. ХӀана, ер бӀехагӀа да хьона. Укхох хьадоагӀаш дола зулам чӀоагӀагӀа да хьона. Из Ӏа сом беча, хьона хьай дегӀа мара зе хургда. Но Ӏасабият бахьан долаш бусалба наьха тоаба зе хул». Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба нах лорабаьб цу Ӏасабиятах, бусалба нах цу Ӏасабиятах лорабала беза. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا صلى الله عليه وسلم. وبعد، да, Ӏабдул-Карим аль-Худайр яхаш цхьа Ӏалам саг ва. Цо йоах, Ӏасабият, фитнаташ дувцаш йолча метте, наха юкъе фитнаташ хӀана доаржаш яхача, йоах цо, дӀа ширкал, бӀеха хӀама наха юкъе дӀа-хьа доаржар, цхьацца хӀамаш хьоахадаьд, цу юкъе хьоахаду цо: التعصب للطوائف والأشخاص, йоах. Наха таӀассуб лелаяр, йоах, тоабашкахь дий, ший тоаба котъяккха гӀертар саг, ший тоаба хӀама лакхдаккха гӀертар. Иштта цхьацца йолча личносташ хьа а лувцаш, укх е саг бакъ вале, харц вале, вутаргвац аз. Вутаргвац аз яхар фу яхар да? Хьога йоахац, хӀанз вай дӀаделла дола къамаьл дий, Ӏасабият дитте из яхар дац, хьай цӀагӀара нах бита беза Ӏа яхар дац. гаргара нах бита беза Ӏа яхар дац. Хьай тайпан нах бита беза Ӏа яхар дац. Ер фу яхар да? Уж харц болча хана, цар харцо соцае еза Ӏа. Соцае ца могий, цар харцон юкъе дакъа хила йиш йолаш вац. Из яхар да из. Ну, уж метта боалабе хьажа веза хьо, уж тоабе хьажа веза хьо. Масса волча элча Ӏадат да ший гаргара нах тоабе гӀертар, уж тоабара тӀехьа сутара хилар. Вай хӀара вар ва-кх, хьай цӀагӀара сагал дукхагӀа саг меттавар, кхы вола саг меттавар деза дий хьона? Деза дац. Цхьанне сага деза дац. Эггара чӀоагӀа, эггара дукхагӀа хьай цӀагӀара саг меттавар деза да хьона. Нанас Ӏаваь вола воша из меттавар, из даькъала хилар деза да хьона. Хьай тайпан саг меттавар деза да хьона. ДӀахо йихи баса нах шоллагӀа метте латт. Ераш хьалхабоахаргба Ӏа даим. Но уж хьона меттабар дезар яхар дац, Ӏа ераш харц болча хана Ӏа оагӀув хьалаца беза яхар. Цудухьа йоах: فكثير من الفتن يجر بها التعصب. Хьажал, дукха долаш дола фитнаташ, ер питан яхар, фитнат яхар фу яхар да? Бакъдар, харц цо хьона хьа ца къоасталуш, нах хьайре болаш, наха шоай фу леладу ца ховш, нах хьалакбеш дола хӀамаш да ераш. Уж фитнаташ, дукха долаш дола фитнаташ хьа юкъе доагӀа укх таӀассуб яхаш долча хӀамо. وقد يحصل هذا حتى لبعض المنتسبين إلى السنة. Суннатах доаккх тхо яхаш бола, цхьацца болаш бола нахагахьа тӀехьа гуш йоагӀа хьона из таӀассуб. Суннатаца да тхо яхаш бола нах. Вай хьехаде да ер, тахан суннатах доаккх тхо яхаш бола нахагахьа таӀассуб гучаваьлча ецаре. Тахан суннатах доаккх тхо яхаш бола нахагахьа таӀассуб гучаваьлча. Гучаваьлча. Тахан хьогахьа Ӏилма дале, Ӏилма деце, хьай дегӀагахьа йоалаш йола таӀассуб дӀаяккха езаш ва хьо. Нах, бусалба нах бекъа болаш беса, из гучаяккха йиш йолаш вац. Бусалба вежарий цаӀ уж ба яхаш, даггара хӀара вар дийша, вар дийша вацар хьехамаш беш латт. Ну, цаӀ уж хуле вай нагахьа санна, Ӏа хьо хьай хӀама котдаха гӀерташ хилча. Хьо хьай хӀама, хьай наха оагӀув хьалаца гӀерташ хилча, цаӀ уж хуле вай. Уж харц бале, бакъ бале, из къоастадеш воацаш хилац. ЦаӀ уж маца хургда вай? Нагахьа санна Ӏа хьай нах, уж харц болча хана харц бой. Хьай боацараш, уж бакъ болча хана цар оагӀув хьалаца, цар цхьана хьо дӀаотте, тӀаккха вежарий хургда вай. ولم يكن من هدي السلف ولا في أوقات الفتن ولا أوقات السعة, йоах. Из таӀассуб яхаш дола хӀама, цхьан тоабе хӀама хьалацар, вай салафаш бувций, кхо бувцац, ахьлу суннати вал джамаӀа тоаба, салафу салихӀий наькъан тӀа дӀайодаш, пайхамара асхьабий наькъан тӀа, табиӀий наькъан тӀа, иштта царна тӀехьа баьзача наькъан тӀа дӀадолхаш да вай, цар хьадена хӀама леладеш да вай, цар хьадена хӀамаца доаккхал деш да вай. ХӀана аьлча цунца мара вай доаккхал де йиш йолаш дац, из нийсхо я, из Даьла ди да, цар наькъах дац хьона ер, цхьацца йолаш йола тоабе хӀама хьа а лувцаш, цар оагӀув хьа а лувцаш, е цхьацца болаш бола нах, уж хьакъестабеш, уж харц бале, бакъ бале, цар оагӀув хьалувцар цар наькъах дац хьона. Фитнаташ долаш йола хана чухьа, фитнаташ доацаш йола хана чухьа. ЦӀаккха хиннабац хьона, фитнаташ долаш йола хана, нагахьа санна шийна ца могаш шортига дӀаюстарваьле Ӏоховш хиннав из. Со юкъе хургвац, со юкъе дакъе хургвац. ХӀана аьлча сона магац шо тоаде, масала, е шуга хӀама дӀаала магац сона, е дӀааьлча метта доагӀа долаш дац, шортига дӀаюстарваьле Ӏоховргва со. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьара замашкахьа хургдолаш дола хӀамаш хьехадеча хана, цхьацца йола замаш хургья, ханаш хургья, цу наха юкъе саг дӀаюкъеваьлча, цун ший де лораде хала хургдолаш, лоралургдоацаш, цо цу мо вола саг дӀаюстарваьле Ӏохар дикагӀа долаш. أن يتعصبوا لطائفة, цхьан тоабагахьа таӀассуб лелае яц. Цудухьа Ибн Таймийяс йоах: ليس للمعلمين أن يحزبوا الناس ويفعلوا ما يلقي بينهم العداوة والبغضاء. Хьажал, Даьла ди дӀакхайкадеш бола нах, нах Ӏомабеш бола нах, наха хьехам беш бола нах. ХӀана аьлча наха хьехам беш болча наха таӀассуб лелаю. Тахан вай историк хьежача, дийшача наха таӀассуб лелаяьй. Наха таӀассуб лелаю цу дийшача нахагахьа. Фу ду, хӀарано ший-ший тоаба хьае, ераш санах ба, ераш санах ба, ераш соца хургба, ераш аз аьннар дергдолаш ба, ба нах биц. Ӏа фуннагӀа хьаде аьлча, нах хьадергдолаш ба. Нийса да ер, харц да ер аьнна, уйла ца еш, Ялахь, Дала къохвехь. Хьажал, цо гӀалат вала тарлу. ХьатӀавена цхьа хьаькъале волаш вола саг ва сога хьааьлча, хьажал, укх метте хьо харц водаш санна хет. Ялахь, саца веза хьо, юхавала веза хьо аьлча, ваш, Ялахь, укх яхар бакъ ма да аьнна, юхавала тарлу со. Ну, соцаве везаш ва со. Ӏа со ца соцавой, соцаве везача, аз доккха зулам хьадергда. Цудухьа дийша вар, дийша воацар, из нагахьа санна таӀассуб хьагучаяьлча, вай массанеца из таӀассуб дӀаяккха еза. ХӀана аьлча бусалба вошар дохац ца деш, из таӀассуб дӀаяккха еза вайна юкъе. Цудухьа йоах Ибн Таймийяс: нах тоабе гӀерташ бола нах, нах нийсбе гӀерташ бола нах, Наха юкъе тоабаш е йиш йолаш бац. Нахах тоабаш хьа а яь, Ӏоховша йиш йолаш бац. ويفعل ما يلقي بينهم العداوة والبغضاء. Иштта наха юкъе моастагӀалли, шоайла гоама хилар юкъе дергдолаш дола хӀама царна юкъе даккха, юкъе кхесса йиш йолаш бац бусалба нах. Бусалба нах даим бусалба наьха тоаба лорае гӀерта безаш ба, лорае хьажа безаш ба, дийша вар, дийша вацар. ЖамаӀат лорае езаш да вай. ЖамаӀат лорае гӀерташ, из жамаӀат бусалба наьха цхьа жамаӀат хьайгайолаш, нах ца аш бе болаш, къахьийгад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа даим Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, фитнаташ хургда аьлча, эггара عليكم بالجماعة, жамаӀатаца хилалаш, жамаӀате нийсхо тӀа латтараш. Нийсхо тӀа латтараш ба жамаӀат. Нийсхо езараш ба жамаӀат. ТаӀассуб ца лелаераш ба жамаӀат. بل يكونون مثل الإخوة المتعاونين على البر والتقوى. Бакъда уж мишта хила беза? Бусалба вежарий санна хила беза уж. Бусалба вежарий мишта ба? Шоайла новкъостал деш, оагӀув хьа а лоацаш, шоайла гӀо-новкъостал деш болаш, дикачун тӀа, Даьлах кхерара тӀа, كما قال تعالى, Дала из Къуръан чу ма аллара тара: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, йоах Дала. Ва нах, йоах, дикачун тӀа, Даьлах кхерара тӀа шоайла гӀо-новкъостал деш хила, оагӀув хьалоацаш хила, ер Даьлах кхерар дале, е хӀама, е Ӏамал, хьа оагӀув хьалоацаргба аз яхаш хила, е дика Ӏамал яле, бусалба наьха хӀама чӀоагӀдеш яле, хьа оагӀув хьалоацаргба аз яхаш хила. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ЦӀи хургдолаш дола хӀаман тӀа оагӀув хьа ма лаца. Ваха-вахе, цхьа зулам хургдолаш дола метте оагӀув хьа ма лаца. Бусалба наьха тоаба кӀал ма етта. Бусалба наьха маслахьат кӀал ма детта. Иштта бусалба наха юкъе моастагӀал юкъе дергдолаш дола метте бусалба наьха оагӀув хьа ма лаца. Харц вар харц ва ала, бакъ вар бакъ ва ала. ТӀаккха бусалба наха юкъе моастагӀал хургдац. ХӀана аьлча харц вар Ӏа харц ца веш хилча, бакъ вар Ӏа бакъ ца веш хилча, бусалба наха юкъе кхы а дукхагӀа зуламаш юкъе дувл. Из долаш да из. ТӀаккха Нухь пайхамар, عليه السلام, цун истори вайна хезад. Нухь пайхамаро даӀват дукха шерашкахь даьд. ХӀана аьлча цо лайна йолаш йола хало, цунгахь хинна долаш дола сабар, سبحان الله. БӀарчча дийнахьа дӀаэтта-этта дий, саг, сахьата дий, цхьан сага даӀват де вӀаштӀехьадалац цо. ХӀана аьлча, цо ла ца дугӀаш хила дий, эгӀазвахий цох. Я, سبحان الله, мича декъаза ваьнна саг ва-кх. Кхы а дий, ай, Дала декъаза ваккха хьо аьле, шортига дӀа а вирза дӀавода. ХӀана аьлча вайгахь долаш дола сабари, вай имани чӀоагӀа ийша да. Вайгахь дац сабар. Хьажал, почти 1000 шера даӀват даьд цо Нухь пайхамаро, عليه السلام. Иззал даӀват дича, цхьа кӀезига йолаш йола тоаба мара цунна тӀехьа язъяь яц. Цхьа кӀезига йолаш йола тоаба мара кӀалхаръяьнна яц. Хьажал, наха дукхагӀа болчарна нийсхо езац, дукхагӀбараш е дуне дезаш, дунен марзлонаш езаш, харцо езаш ба, кӀезигабараш мара бац нийсхо езараш. Нийсхо еза тхона яхараш, царна юкъе ладувгӀараш кӀезигабараш мара бац. Даьлага ла а дийха, Даьла къамаьлага ла а дийха, цунна мутӀахьа хулараш кӀезигабараш мара бац. سمعنا وأطعنا оалараш кӀезига ба чӀоагӀа. Тхо хьа а хоза, Даьла аяташ хьа а хезад, тхо царна мутӀахьа хиннад оалараш кӀезига ба. Цо иззал Нухьо даӀват дича, цун гаргара нах а цунца иман ца дуллаш, даькъала ца хулаш, цох дӀабирзаб. Гаргара нах, хӀанз вай Ӏасабият лелаеш бола нах, тахан хьа гаргара нах меттабаккхар деза хьона, хӀаранена деза деза. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший гаргара нах, ший даь-воша меттавар гӀерта, меттавар дезаш, из меттавоагӀаргволча чӀоагӀа къахьийгад цо. ТӀеххьара из вала везача тӀехьа, لا إله إلا الله яхаш дола дош ала. ДӀаала из дош. Кхоана къематдийнахьа хьона шафаӀат де аьттув хургбар са. КӀалхарваргвар хьо, жожагӀате гӀоргвар хьо, даькъала хургвар хьо яхаш, из кӀалхарвала дийзад цо. Ну, тахан Ӏа гаргара нахага из дӀааьлча тӀехьа, гаргара нах кхетац. Не царна мотт, хьо шоайна моастагӀал, шоай хӀаман духьал моастагӀал деш вола са, е шоай ца безаш вола са. Наоборот, уж беза безаш, уж даькъала хилар ла а ловш, иштта дӀадеш ма дий даӀват. Уж кӀалхарбалар ла а ловш. Ва нах, даькъала хилалаш, ва нах, кӀалхардолаш, ва нах, йитте Ӏоасал, дитте ширкал, дитте керастал, дитте бидӀаташ. Ӏа дӀа мел деш дола къамаьл, уж даькъала хургболаш. Ва нах, хьае е Ӏоасал Ӏа яхаш хилча, тӀаккха понятно, тӀаккха цар моастагӀа ва хьо. ХӀана аьлча, Ӏоасал хьае яхаш вола саг дикадар ловш вац. Бакъда наха тахан из Ӏоасал кхайкам ю, ну, Ӏоасал хьае яхаш кхайкац цар. Цар мишта кхайкаю? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, тӀехьарча заман чухь из Ӏаьса йолаш йола Ӏамал, шарӀо хьарам яь йолаш йола Ӏамал, цхьа хоза цӀераш техкаш, наха цӀераш хувца-хувцаш, наха юкъе дӀа-хьа йоаржаргья уж Ӏамалаш. Ер дика Ӏамал я, ер хоза Ӏамал я, ер иштта да, ер вешта да, ер Далла мутӀахьа хилар да, ер даькъала хилар да. Хьо иштта нагахьа санна ер Ӏамал хьайой, даькъала хургва хьо, Далла духьал кхетаргва хьо, эггара лакхера дарже кхоачаргва хьо яхаш. Цудухьа Нухь-пайхамар иззал даӀват даьчул тӀехьагӀа кхы нах метта боагӀаргбац хьона, Нухь. Кема хьа а дийца, кема дӀатӀахайя, хьай цӀен далараш, хьаэца хьайга Дала хьаэца аьннараш хьаийце, шорттига дӀагӀо. Е нах Дала хьалакбе аьнна, Дала яздаьд ахана. Аьнна, Дала амар даьчул тӀехьагӀа, из кема дӀатӀахайча, из водаш, ший воӀ бӀаргавайча, Нухь-пайхамар, Ӏалайхи ссалам, моллагӀчоа деза дола хӀама да-кх из. Тахан ший дезалхо даькъаза воаллаш бӀаргавайча тӀехьа, из кӀалхарвалар деза-дезац. ХӀанз хьа дезалхо цхьаннахьа форда чу водаш латт. ТӀехьа чу кхоссалургвар хьо, кхоссалургвецар? Кхоссалургвар. ХӀана, вай хьалаш иштта. Из даькъаза ваьнна вале, из кераста саг вале, тӀехьа вутаргвар вай из. Хьажал, иззал дай-ноаной цар шоай дезалхочоа дог лаза. Иштта дезалхочоа, цхьа Даьлах кхераш вола дезалхочун дог лаза, е ший дай-ноаной даькъала хилар деза цунна. Цудухьа Нухьа йоах: «ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين». ХӀай са Даьла, йоах, Ӏа чӀоагӀо ма яьяр, са дезал кӀалхарбоахаргба аьнна. Ӏа яь йола чӀоагӀо бакъ ма я, е са воӀ са дезала ва-кх ер, сох ва-кх ер аьнна, Нухьа Даьлага кхайкача, Дала йоах: «قال يا نوح», йоах, ва Нухь, йоах, «إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح». Хьох вац хьона из, хьа дезалах вац хьона из. Бехк Ӏамал я хьона из, йоах Нухьага Дала. Хьажал, ер даькъаза ваьннав, ер хьох вац. ХӀана аьлча, хьа даӀвата е тӀехьаваьза веце, укхун даькъала хилар лайна деце, ер нийсача наькъа тӀа ваьнна веце, ер харцо леладеш вале, е керастал леладеш вале, е бусалба наха духьал моастагӀал леладеш вале, ер хьох вац, ер вайх вац, ер вай моастагӀа ва. Цудухьа ма веха ер, йоах. Ма веха ер. ХӀана, ер даькъаза баьнначарца хургва со аьнна, из никъ хержаб укхо. Даьла моастагӀий никъ хержаб укхо. Цар мугӀарашца цхьана Ӏоеттав ер. Ер вайх вац аьнна, Дала дӀахоадаваьв из. Хьажал, Дала дӀахоадаваьв из. Тахан хьо нах, хьо тайпах дӀахоадавой, хьо къамах дӀахоадавой, нагахьа санна хьо Дала дӀа ца хоадавой, хьо даькъала хиннав. Бакъда наха-м дӀахетаргбац хӀанз, Даьла динах дӀаваьннар хоадавац, е тайпах хоадавац, е къамах хоадавац, Ӏоасал лелаеш вар хоадавац. ДӀа мел хетабераш дукхагӀа дола хьалашка тӀа дикагӀбараш ба, Далла мутӀахьа хиннараш ба. Наха моастагӀал шоайца мел леладераш Дала яхар де гӀертараш ба. Ер дӀахоадаве веза, ер дӀаваккха веза, укхун ӀотӀаэтта еза, ер хьалакве веза, укхун тийшаболх бе беза. Иштта да наьха Ӏадат. Цудухьа йоах, ер бӀеха Ӏамал я хьона, ва Нухь, йоах: «فلا تسألني ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховш дола хӀама согара ма деха, йоах. ХӀана, ер даькъаза гӀоргва аьнна Дала яздаьд укхунна. Хьа дезалах кӀалхарбовргбараш бий, дегамаш Дала хьадийллараш, из нийсхо къоабалъяр дийзараш, уж даькъала хиннаб хьона, уж кӀалхарбаьхаб хьона аз. «إني أعظك أن تكون من الجاهلين». Ва Нухь, йоах, аз лораву хьо, йоах, жахӀил нахах ма хилалахь. Хьажал, Нухь-пайхамаро ший воӀ вийхачул тӀехьагӀа, из даькъаза ваьнначул тӀехьагӀа, из даькъаза валар Дала яздаьчул тӀехьагӀа, хӀаьта из кӀалхарвалар, геттара чӀоагӀа из кӀалхарвалар ла а ловш, хӀаьта Дала яь йола чӀоагӀо йий. ХӀана аьлча, цу чӀоагӀон юкъе вода-кх ер аьнна, иштта кхетадаь Нухь-пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, нагахьа санна АллахӀ раьза хургвоацилга хайча, Нухь-пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, из вехаргвар. Иштта вийхав Нухьа. Ну, тахан из харц, вай леладеш дола дукхагӀа дола хӀамаш, харц долга ховшкахьа. Укх сага оагӀув хьалаца йиш йоацилга ховшкахьа. Из Ӏасабият лелае йиш йоацилга ховшкахьа лелаеш я вай из. Лелаеш я вай из. ЖахӀил нахах хиларах аз лораву хьо, ва Нухь. «قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم», йоах. Ва са Даьла, йоах, со хьоца лоралу, йоах, сайна ца ховш дола хӀама хьогара дехарах лоралу со, йоах. Хьажал, Нухь-пайхамар сажа юхаваьлар. Иштта юхадовла деза вай, ер хьехам ба-кх вайна массанена. Нагахьа санна со Ӏасабиятах хьо тӀехьаваьза вале, юхавала. Из Ӏасабият йита. Бусалба наьха тоаба ма екъа. Бусалба нах цаӀ хилийта. Бусалба наха юкъе барт хилийта. «وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين». Нагахьа санна Ӏа сона гешт ца дой, Ӏа сох къахетам ца бой, хӀай са Даьла, даькъаза баьнначарех хургва-кх со. Бусалба саг иштта хила веза: «Ва са Даьла, ер Ӏасабият дӀайоаккхаргья-кх аз сай дегӀагара, сай дегӀачура. Укх Ӏасабията тӀехьавазаргвац, сай дегӀагара мел йоалла йола харцо дӀайоаккхаргья-кх аз. Нагахьа санна Ӏа сона гешт ца дой, Ӏа сох къахетам ца бой, даькъаза баьнначарех хургва-кх со». Ва тахан хьона Дала, хьо даькъаза валар хьона дегӀа дале, е хьона цхьа бала бегӀа бале, е хьа цӀагӀарча наха хьона пайда бергбац. Я хьа тайпо хьона пайда бе ма бац, я хьа къамо хьона пайда бе ма бац. Хьо патриот вале, хьона гонахьа машенаш леле, хьона гонахьа герзаца нах леле, хьо бронированный машен чу вагӀе, нагахьа санна хьона декъаза валар Дала дегӀа дале, я хьа са дӀаэцар Дала дегӀа дале, хьона цхьанна саго е цхьанна хӀамо гӀо дергма дац, хьо кӀалхарвоаккхаргма вац. Цудухьа даим Даьлаца хоттавеннар вий, из даькъала хургва. Даим нийсхонца хургва со яхар вий, из даькъала хургва. Цудухьа нийсхо, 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 нийсхо яхаш хила веза бусалба саг. Со нийсхонца хургва. ХӀана аьлча, хьо нийсхо кхайкае эттаре, селхан хьоца цхьан мугӀарах хинна, бусалба вежарий да тхо яхаш бола нах а тӀехьа дӀаберзабу хьох. Дог ца эккхаш, алхьамдулиллахӀ, хинна бацар уж. ХӀана аьлча, ераш хинна баларе нагахьа санна, акхар дегамашкахь Даьла духьа хинна яларе, ераш Даьла динца хинна баларе, ераш нийсхо езаш хинна баларе, акхар мел даь дола хӀанзалца даьсса къамаьл бакъ хинна даларе, тахан дӀаберзабар ераш. Цудухьа Дала укх нувхех ӀацӀенваьв со. ХӀана аьлча, Дала нувхаш дӀагаьна йоах. Дала цӀена хӀама мара дутац. Хьоара Ӏа Ӏалайсачул тӀехьагӀа цӀендар Ӏоарадоал, нувхашца юкъе юс. Магац цу нувхаш дӀачакхйора. Хало я из. ДӀачакхвалаш хила. ӀацӀенвала веза. ӀацӀенвала вӀаштӀехьадалац. Цу юкъе юс уж. Цу юкъе уж бусалба ба. ТӀаккха Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала бехк баьккхаб. Цудухьа, ва бусалба нах, цу Ӏасабиятах вай ӀацӀендала деза. Вайгахь хила йиш йолаш дац. Вай деррига иштта ца ижда. Хьо моллагӀа къамах вале, хьо моллагӀа тайпах вале, хьо Даьлах кхераш вале, е къамаш, тайпаш, тухумаш Дала, لتعارفوا, шо шоайла довзаргдолаш мара кхелла дац Аз, йоах. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, шох Далла гарга дикагӀа вар Даьлах дукхагӀа, Даьлах тӀехьа кхераш вар ва, йоах. Хьо нагахьа санна Даьлах дукхагӀа кхераш вале, хьо дикагӀа ва, хьо дикагӀчарех ва. Хьо хьанарца хила веза? Даьлах кхераш бий, царца цхьана хила веза, цар мугӀарагӀа латта веза. Хьо хила веза, тайпаца хила веза, къамаца хила везац, е кхычарца хила веза. Нагахьа санна уж декъаза баьнна бале, йоах. Нагахьа санна хьа нах, нагахьа санна нийсхонна тӀехьа бале, царца хила веза, цар оагӀув хьалаца беза. Хьай нах тоабе болаш, уж тоабар дезаш, къахьега дезаш ва хьо. Къам тоаде дезаш ва хьо. Къаман хӀама лакхдалар вай даим дувцаш да-кх. Къаман хӀама чӀоагӀдалар бусалба динца мара хулаш дац. Даьла китабаца мара хулаш дац. Даьла китаб дита-дита, Ӏасабиятаца хӀама лакхдаккха гӀерташ да-кх. ХӀама лакхдергдий вай? Дергдац. Тахан тоабаш дукха хьежаш латт вай, бусалба нах бекъаш латт вай. МоллагӀа хьо, моллагӀа къаман вале, масала, аз со гӀалгӀа ва йоах, Ӏа хьай кхыча къаман ва йоах, кхыча къамах ва йоах. И вац, со тахан гӀалгӀа ва аьнна, хьол дикагӀа ва со? Вац. Э, хьо кхыча къамах ва аьнна, сол дикагӀа ва хьо? Вац. Вай дикагӀа вар малув? Даьлах дукхагӀа, Даьлах кхераш вар ва. Иштта хила деза вай тараз. Цудухьа со укх къамах ва хьа, моллагӀча къамах со вале, ераш са вежарий ба, со акхарца ва, ераш нийсхонна тӀехьа мел болча хана. Тхо эггара дикагӀдараш да, тхо эггара керте латта дезараш да, тхо ераш да, тхо ераш да яхаш, ма де уж къамаьл, ма бекъ бусалба нах, ма бекъ, дукха тоабаш я вайна юкъе. ХӀара дийнахьа тоабаш совйоахаш, совйоахаш. Со акхарех ва, со акхарца мара хургвац. Я субхьана, бусалба динца Ӏа хила хӀама аьлча, ер тхох вар, укхо яхар мара аз къоабалдергдац. СубхьаналлахӀ. ХӀана Дала аьннад хьога из? Укхо яхар мара бакъ хургдац, Дала аьннад хьога. Харцо йиц, харцо ес, харцо юхе ес. ТӀаккха тхо Нухь пайхамара хьадаьннад яхаш нах ба. Нухь пайхамара деррига хьадаьннад вай, ва нах. Нухь пайхамара тӀара ӀойоагӀаш зӀе я тха. Фу яхар да? Адам пайхамара тӀара ӀойоагӀаш я-кх вай массанена зӀе. Мичахьара доагӀаш да вай? Вай деррига а Адам пайхамара хьахинна. Хьо Адам пайхамара хьахинна, тхо кхычахьара хьадаьнна мишта да? Дац, вай деррига а Адам пайхамара хьахинна да. Адам, Ӏалайхиссалам, Дала топпарах хьакхелла ва. Топпара тӀара доагӀаш да-кх. Ӏа лаьтта кугаш Ӏобетташ хьо лелаш вола топпар бий, цо йоах, сох ва хьо йоах, сенца доаккхал деш ва хьо йоах. Укх Ӏочувавеш ва хьо йоах. Укх Ӏочувавеш ва хьо. Со кӀезига оагаденначул тӀехьагӀа йоах, висаваьлар хьо йоах. ХӀана аьлча, из кӀезига лаьтта оагаденначул тӀехьагӀа цхьанна хӀаманца доаккхал дергдац. Дергдац. Е кӀезига дӀа хуле, кӀаьда почва хуле, цу почва хьа Ӏоэттача, Ӏочувахар хьо волавалча фу хул? Даьллахьа, лаьтта низ чӀоагӀа ба аьнна. Ховкх хьай цхьаккха хӀама йоацаш. Цудухьа Нухь пайхамара вай деррига хьадаьннад: «وجعلنا ذريته هم الباقين», йоах. Из Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цун кемат дӀатӀахайшараш, цун тӀехье йихи бисараш, цун тӀехье нах хьадаьннад-кх вай деррига. Хьо а ва, со а ва. Вай массанена жи цига хьалйодаш я. Хьай безам болча къамах хила, хьай безам болча тайпах хила, хьай безам бар Ӏа дувце, со а ва-кх хьо мо Нухьах хьаваьнна. Хьо ва со мо Нухьах хьаваьнна, хьо доккхал де йиш йолаш ва. Цудухьа бусалба вежараш, уж хӀамаш ца леладар дезар вайна. Бусалба вежараш, бусалба наьха тоаба ца екъар дезар вайна. Бусалба вежараш, хьо моллагӀа къамах вале а, хьай безам болча къамах ва со ала. Ну, уж хаттараш хьал ма ийде, тахан нах бекъа болаш бесса. Нах бекъа болаш бесса. Тха дай чӀоагӀа хиннаб, тха даь ер даьд, шин даьша цхьаккха даьдац, тхо ераш хиннад, тхо оаха ер даьд, вож даьд яхаш. Ай, ма дувца уж къамаьлаш. ЧӀоагӀа доастам къамаьл да из. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه», йоах. Ший Ӏамало тӀехьатеттар вий, тӀехьатеттар. Хьа Ӏамало хьо тӀехьатеттаргволаш, хьо хьалхавоаккхаргволаш, «لم يسرع به نسبه». Цун хьаваьнна моттиг мо из хьалхавоаккхаргвац хьона, йоах. ХӀана аьлча хьа Ӏамал яц хьо хьалхавоаккхаргволаш бесса, хьо даькъала хургволаш бесса, хьо хьаваьнна моттиг мо хьона пайда бергбац. Цудухьа хьа Ӏамал, из мара Дала хоаттаргьяц хьога. Хьа даьша керастал даь дале, хьа даьша дика даь дале, хьа дай гӀазоте лаьтта бале, хьа даьша синош Ӏодийхка дале, хьа дай пайхамараш хинна бале, хьога уж хоаттаргбац. Хьога хоаттаргдар, ва саг, сога хоаттаргдар, ва Муслим, фу дар Ӏа? МалагӀа Ӏамал хьайир Ӏа? Мишта вахар хьо? Далла мутӀахьа хиларий хьо? Даьла китаб леладарий Ӏа, е леладанзар Ӏа? Дала яхар дарий Ӏа, е данзар Ӏа? Из-кх сога хоаттаргдар. Е хьо хоаттаргвац сога, е сай дай хоаттаргбац сога. Аз кӀалдита дола даӀват хоаттаргда сога. Аз ца даь дола амр-нахьи хоаттаргда сога. Аз йийкъа йола бусалба наьха тоаба хоаттаргья сога. Кхы хӀама хоаттаргдац. Цудухьа из Ӏасабият бусалба наха шоай юкъера дӀаяккха еза, АллахӀа ше из дӀаяккха, цу лазарах ӀацӀенъе тавфикъ лолда вайна. АллахӀа ше из Ӏасабият юкъе йоахаш бола нах, бусалба наьха тоаба екъаш бола нах, Дала цар хӀама мел долда Дала, Дала цар хӀама эша долда. АллахӀа ше бусалба ди лакхдаккха гӀерташ бола нах, бусалба дина тӀехьа нах вӀашагӀтоха гӀерташ бола нах, цар къахьегам чӀоагӀа болба, царна гӀо долда, цар оагӀув Дала хьалоацаргболаш, бусалба нах царна уллув дӀаоттаболба. ХӀана аьлча бусалба нах цхьана ца хилча, из хӀама дӀаотталургдац. Бусалба нах цхьана хила беза нийсхо тӀехьа. Харцо хьагучаяьлча бусалба наха харцо йита еза, нах бита беза яхац вай. Харцо лелаеш вола саг из тоаве веза. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.